Bonsoir à tous. J'espère que vous m'entendez. Ah bah voilà. Alors avant que les étincelles brillent de mille feux, ce soir un des vœux de Noël pour moi sera d'honorer nos chers bénévoles qui depuis plusieurs jours arpentent les rues chargés de sacs remplis de décorations de Noël. Malgré le froid, la pluie et la neige, tous les sapins, tous les sujets ont été installés avec amour. Quel mot suffisamment fort existe-t-il pour dire combien vous êtes extraordinaires, formidables et admirables? Grâce à vous, à votre générosité et à votre passion, notre belle commune est magnifique. Nos enfants s'émerveillent, la magie de Noël s'installe dans nos cœurs et l'esprit de Noël nous gagne. Merci de nous offrir ce soir ce beau moment. À vous tous, un immense merci. Donc j'aimerais qu'on applaudisse tous les bénévoles parce que c'est grâce à eux en fait. Merci pour eux. Alors après les illuminations, donc nous aurons le plaisir de partager un vin chaud qui est offert gentiment par le comité de jumelage et son président Daniel Cronet. Et puis on passera un moment sympa autour de ce vin chaud et ça ouvrira le marché de Noël qui commencera demain et dimanche. Donc on va commencer le compte à rebours, on va compter les enfants pour voir la mairie s'illuminer. Alors, 5, 2, 1, 0. Voilà. Merci à vous d'être venus. Merci.
Ouais,